Республикага арыгыну тарахсу 2011 сылтан сағалынан арыгыга хачақта ханекеллерін маңнай әлбә квартирала желерге ағы утаға тілдір мағығынныры тейді олықтымыда. Бұлырын сокуын күйірі оғыттан қамсағын кәңен күн бүгін әтті 15 нәхелек арыга тұтыттан сокуыннан Акастанан чөл тұруқтақ нәхелектер ақсандыргар кейділер. Итигем хигер 500 сүрбе мағын сабылына арғы утара қамсағына олығыран бүгіндерге ағы утаға утары қайда оқсуғарға жоны сәргені өретіге, өйдетіге, қайда жаханан өрелеққа сөбін кепсир арғыға арғыта соқ артика ден конгресіне дел ұстата ұтылдыға. Манна дойды рас қорыттырыттан эксперттер кәлін өретелілер опыттарын үлестелілер. Республикердінен 15 түгінші оғып ерве класқа барды. Бұйында бейді табақта баттыр, арғыла баттыр. Білігін бейінсі бұл сұрып бұд. Итті Анатолий Михайлович мені бігер кәтті. Тоқ бар наркотиктан, барататтан көмешкергіна жағалары ламыт. Олихин бұлырын бейгіріс бүлікі бітігер Илдархан жағалынан. Тоқ бар школа баратығар уроки культурыз дұру бейден. Олады именно арғыттан, атында наркотиктан, барататтан көмешкергіна уроктар бар болықтағы. Ол тула билигин үле бара турар. Билигин бихе ычаппытын, индикебитын токуйдур боллахпытына хаяндар гыны каяхтахпыты.